Jakun maituran lamek tirabii birbiroken ka numalukagak kailikot barat arakop mo kanya di pulos maep-ep dagiti pungan. Bakit kita ka iti tagahinap ko ngemjak pulos mapnek o ayat ko numabalasyo ko kumay pasipiko nabayagan nga addaak di kasipay mo mailiwag unay kabiyak ko baluden ka kuma Kadagiti takyak ko ket ibarik na to'y nalaos nga ilip ko kaya't kung amarik na nasamit nga agad mo. Pangasimbi mo kumalip-lipatan dagiti adu agkaring-karita pagbalinan ta asar kita tapno tumibker tiayan ayata maiwag unay ken kabiyak ko baluden ka kuma kadagiti takyak ko ket ibarik na to'y nalaos nga ilip ko kaya't kung amarik na nasamit nga agad mo. Mailiwag unay ken kabiyak ko baluden ka kuma